Loron Nasionál Juventude fó hanoin ba joven sira, labele hanoin de'it ba problema, maibé oinsá lori an liberta rai ida-ne'e. António Alves, juventude ida hateten, loron 12 fulan Novembru ne'e, tinan hirak liubá, joven sira sakrifika sira-nia an atu liberta rai ne'e. Iha tempu ne'ebá, joven sira oferese sira-nia enerjia no sira-nia isin-lolon atu liberta rai ne'e. 12 de Novembru ne'e, katak tinan hirak liubá ne'e, ita-nia joven sira sakrifika sira-nia an, oinsá mak atu liberta rai ida-ne'e, entaun sira presta sira-nia enerjia, presta sira-nia isin-lolon rasik, oinsá mak atu liberta rai ida-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u-nia mensajen ba joven sira ne'ebé ohin daudaun sira labele kuda de'it sira-nia hanoin ba iha problema, ba saida, tanba sira, oinsá sira atu lori sira-nia an liuhusi aprende, liuhusi estuda, atu nune'e bele liberta rai ne'e, ho dezenvolvimentu rai ne'e, di'ak ba iha. 12 de Novembru ne'e, katak tinan hirak liubá ne'e, ita-nia joven sira sakrifika sira-nia an, oinsá mak atu liberta rai ida-ne'e, entaun sira presta sira-nia enerjia, presta sira-nia isin-lolon rasik, oinsá mak atu liberta rai ida-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u-nia mensajen ba joven sira ne'ebé ohin daudaun sira labele kuda de'it sira-nia hanoin ba iha problema, ba saida, tanba sira, oinsá sira atu lori sira-nia an liuhusi aprende, liuhusi estuda, atu nune'e bele liberta rai ne'e, ho dezenvolvimentu rai ne'e, di'ak ba iha. Karik ita-nia hanoin liga ba saida maka Estadu no governu halo ba joven lori konstrui. Ba ida-ne'e, katak uluk liu, juventude sira la'o iha prosesu ida ne'ebé atu liberta rai ne'e, sira ho sira-nia hanoin rasik, ho sira-nia inisiativa rasik, hetan suporta husi maun falinter sira, maun sira husi klandestina sira, ho hetan suporta husi sira, atu nune'e oinsá mak juventude sira atu hamutuk hodi liberta rai ida-ne'e ba oin, hodi to'o ohin loron ita hetan ukun-an. Maibé ba ida agora, husu ba governu sira, oinsá atu governu fó atensaun másimu ba ita-nia joven sira, atu nune'e labele namkari hela de'it, oinsá atu lori sira ba aprende buat ruma, atu nune'e sira bele hadi'a sira-nia an, i bele mós sira bele partisipa másimu iha dezenvolvimentu. Obrigadu. Entaun, ha'u-nia naran António Alves, husi munisípiu Maromak. Obrigadu. Entretantu, Maria Imaculada hateten, loron ohin loron importante ba juventude sira, no Estadu tenke hanoin buat hirak ne'e. Ema joven ida, liu loron ohin, loron importante, loron ba juventude sira, i tuir ha'u-nia hanoin mós ne'e, iha loron ida-ne'e, loron ne'ebé Estadu mós tenke hanoin, atu nune'e promove. I iha loron ida-ne'e, ami mós durante loron tolu, ami tuir ami-nia formasaun. I ohin ami mós sente orgullu, ami ba ha'u pesoál, tanba tinan-tinan ha'u sempre iha foho, maibé ohin ha'u mai iha ne'e hodi komemora loron importante ida-ne'e. I husu ba iha Estadu no governu, oinsá ba futuru, keta haluha erói sira ne'ebé sakrifika sira-nia an, hodi dedika ba ohin loron ita bele sai nasaun ne'ebé liberta mós ne'e. Ora, joven uluk ho agora, uluk ami, bainhira kuandu ami-nia tempu sente, mezmu ami la iha média sira ne'ebé mak hanesan agora, maibé ami hamutuk, oinsá ami, maibé agora haree mundu globál, sente katak buat hotu-hotu ne'e ho média de'it. Maibé joven sira nunka buka malu ke hamutuk atu dezenvolve buat ruma ba iha futuru. Sira hanoin mak droga, tuku malu, baku malu iha fatin-fatin. Maibé ida-ne'e la sai kestaun ida ba iha joven sira agora, maibé oinsá atu ba futuru joven sira mós tenke buka ona malu, tempu ne'ebé buka malu atu nune'e halo buat ruma ba iha nasaun. Nia mós dehan, ohin loron mundu globál, joven sira lakohi tuur hamutuk dezenvolve buat ruma ba iha futuru. Iha sorin seluk José da Costa Magno hateten, ohin loron inimigu ba an rasik. Mensajen ha'u-nian liuliu ba foin-sa'e sira, buat ida ne'ebé mak ha'u bele dehan katak ita-nia tempu tuda malu, ita-nia tempu kaer katana, ita-nia tempu kaer tudik, ita-nia tempu kaer fatuk, hodi kontra ita-nia inimigu liu tiha ona. Ohin loron ita bele dehan inimigu ida agora ne'e inimigu ita-nia an rasik. Inimigu ida ne'ebé mak mai tanba ita oferese ita-nia dignidade ba ema seluk atu ukun ho sira-nia arte, ho sira-nia forsa ne'ebé mak sira iha. Indiretamente, sira koloka hela ita ba iha risku, bainhira ita balu sente forte, ita balu sente fraku, ita buka ataka malu, no ita mak sai vítima nafatin. 12 Novembru atu hanorin ita katak ita-nia unidade mais valiozu para ita tau neon, tau liman ba malu, ita fó forsa ba malu, para ita lori halo ita-nia luta, última luta, luta ida-ne'e mak atu redús até bele to'o halakon povu ida-ne'e husi kiak no mukit. Reportajen Ana Rosária, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.